إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Nazirin, Dec Bidec TV sóinna fúnoinna dini bái boinain beggúnore salam ar dua. Nazirin, aziya ze doros loiyóre onorar sámne aiccí, ibá óilde Silsilatud Durusil Yaumiyar Kuran hadisor rocnir moidde ze uggúa doros fotidin raká zar, ibár 41 nombor doros. Aziyar onuwan óibo de adabu kazail haja. Kazaye hajator kissú adab ólor boyanor moidde. Islam en uggúa din, ze dinor moidde Islamor manoinna ólor sóñço boro fura háyator rehnamai gorá giyé. Ei hísabe ei mozhabor moidde, ei dinor moidde uggúa musolman nizor zorurot kibábe fecaf faihana goríbar sommoidde ki adab kaida ektiyar goríbo, zinor dara íbattú faida óibo, nuksanottú basi faribó. Endilla kissú adab kaidar boyanor moidde. Sáte sáte beggúnor hañsé e hotár dorhás goijjum de ki, hás gorí dua goríban, ibá 330 dorosor uggúa silsila, Allar rahmotor uore borosa goríyore, Allar uore tawakkul goríyore cúru goijjí. Allah zeno añáre edde onore ei silsila ibá furussaf goríbolla, mukammal goríbolla, ar mukammal fúnibolla toufik de. Yián hoiyúm de ki, ei senel ibáttu endilla dorhari vidiyo ól tulibor kucíc gorá zar. Onorar hañsé sabskraib gorí raibólla ei senel ibár dorhás gorá zar. Aiyé nazirin, aziyar dorosor mul hotá óilde, azkaru dukhulil hammami wal khuruji minhu. Hammamor moidde, bathrum ólor moidde golibor, zeçé fecaf faihana goré, endilla zaga ólor moidde, ba dauratul miyah hoó de, zeçé fecaf faihanar intezam gorá za, inor moidde golibor honó uggúa maincé zodi erada goré de óile manúic íbaye ki azkar ól, ki zikir ól goríbo, hádis corifor moidde manúic íbare ki foribólla buli hoó giyé. Ek nombor hádis zibá Hozrote Anas ibni Malik rodiyallahu taala anhuttu rewayot asé, Sahihul Bukhari, Sahih Muslim dunuwar moidde ana giyé de en uggúa hádis. عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Anas rodiyallahu taala anhu formadde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zeñtte zeñtte ki Baitul Khalar moidde dakhil óibolla erada goitto, eñtte ei dua ibá foitto. Ki? اللهم إني أعوذ بك. Ei dua ibár mani buzilon. Becbak maincé dua fori, fottek zone ono duar mani no buzi. Arobi dua hísabe muhosto gorí félli sóñça hále ibá forat táki. Añí ibár mani beci hom maincé zani. اللهم mani, ei Rob, ó añár faloinna. إني أعوذ بك, añí tuáñr fana sair. Kiyóttu? من الخبث والخبائث. Khubus mani cóitan, morotfua cóitan ólottu. Khabais mani maiyafua cóitan ólottu. Yani cóitan morotfua ók, maiyafua ók, ítarattú tuáñr fana sair. Yani tuñí ze añáre cóitan inottu sóoliba, hefazot goríba, yián añí acá gorír. Te arek hádisor moidde asé de, zibá Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhattú rewayot asé, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل من الغائط، كان إذا خرج من الغائط قال: غفرانك. Ibá Sunane Abu Daud, Sunane Tirmizi, dunuwar moidde ana giyé de en uggúa hádis, zibár moidde Aisha rodiyallahu taala anha formadde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zeñtte zeñtte Baitul Khalattú toilet goríyore neelito, eñtte ei dua foitto, غفرانك. غفرانك mani, أي أطلب غفرانك، أسأل غفرانك. Ai Allah, añí tuáñttú tuáñr magferot tolob gorír, yani añí sai tuñí añáre maf gorí do. Ehón hotá óilde, eibábe toiletot golibor age ba hammamot golibor age ba hammamottú neelonor fore ei dua yián foribor wajá ki? Kissú to hékmot táibo. Ekkán óilde toiletor hammamor zaga ziín asé, iín hosara zaga, hosara zaga ólor moidde cóitan ól, jinnat ól táke. Eibábe dua ól, adiya ól, azkar ól foron sára zodi ei toiletor moidde ba hammamor moidde goillé de óile cóitan ine nuksan foóñsait fare. Dua foronor duara cóitan zaga yíanottú zaiboi. Dusra hádisor moidde ze e hotá hoó giyé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam toiletottu nizor zorurot sáriyoré neelile ettór moidde gufranaka forito. Ehón gufranaka mani, "Ai Allah, añí tuáñr magferot sair." Ehón tuáñr magferot sair hoódde woja yián, magferot saonor woja ki? Magferot saonor woja bibinno dhoilla boyan gorá giyé. Foila woja ziyán kitabor moidde boyan goijjé, yián óilde manúic ibá zeéñtte zorurot sáijje, nizottú eén kissú jinis neeli giyói, ziín ibár bútore zodi táki zaitoi, ibáttu toklif óito, hissi toklif óito, yáni ibár uore fúñza ói zaitoi, ziyán ibá mehsus gorí faittó. Allah subhanahu wa taala endilla jinis yíanoré dur gorí diyé. Ehón manúic ibár guná hata asé, yián ekkán dehá no geleyó, yián manawi etebare ibár handor uore ekkán bout boro fúñza. Manawir jinisoró magferot sa, yáni guná maf gorónor duara endilla, zendilla niki ibáttu hissi fúñza homi giyói, toilet gorónor duara, zorurot sáronor duara, endilla manawi fúñza ziyán ibár uore accíl, guná yíano homi zaiboi. Dusra woja ziyán boyan gorá giyé, yían óilde Allah subhanahu wa taala ze añáráre jinis ól, Allar niyamot ól diyé, ziín añára háiyi, estemal goijjí, cúdu Allar niyamot yían hái faijjé asanir sáte, yían boro niyamot no, jinis ín zodi eçe tái zaitoi, tóile kiyamot ói zaitoi. Ze Allaye cúdu niyamot ín diyóre, hábaiyóre, ehsáni no goré cúdu, sáte sáte beci asanir sáte neelonor entezam goijjé, yíanor uore Allar cúkuriya gorón sa, cúkuriya gorí no fari, zeddúr gorí eddúr hom óibo, etolla óile añára Allattú guná maf sai. Kiyá? Allar ze niyamot ól asanir sáte añárar jisimor moidde golai diyé, abar beci asanir sáte jinis ínoré neelai diyé, ín eçe zodi ruki zaito bóli kiyamot zaitoi. Cúkuriya adai gorón accíl, zeddúr cúkuriya adai gorón accíl eddúr gorí no fari de yíanor guná maf sair. Tesara hotá óilde, ulama ekram óle yían hoiyé de ki, gufranaka mani añí guná maf sair. Kiyór guná? Mani zorurot sáribar somot de sob somot ze Allar zikir gorá foitto, ei zikir gorá foitto de yíanottú eén somot bad giyé, ze somot moidde añí zorurot sáijji, toiletor moidde accílam, hammam hosra jinis hísabe, yíanor moidde baitul khala hosra jinis hísabe, yíanor moidde zikir gorá no za. Tóile añí ze zikir gorónor moidde nuksa óiye, añáttu toksir óiye, komzuri fa giyé, yíanolla bóli maf sair. Eibabe ulama ekram óle boyan goijjé. Ar uggwá hádis, zibá Hozrote Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhuttú nokol gorá giyé, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا، متفق عليه. Ei hádisor moidde Hozrote Abu Ayyub Ansari rodiyallahu taala anhu formadde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame añáráre endilla nosiyot goijjé, tuáñra zettór moidde toilet olla zaiba, zorurot fura goríbolla zaiba, فلا تستقبلوا القبلة, kebla uzu muk no goijjó, ولا تستدبروه, endilla kebla uzu fitó no diyó. Ei hádisor duara kebla uzu muk no dibolla, kebla uzu fit no dibolla, zorurot fura goré de somot mana gorá giyé. Tóile yián ekkán adob, yáni hurmot, تكريما للكعبة, Kaba Corifor ehteram goríbolla. ولكن شرقوا أو غربوا, yáto tuáñra fummikká óiyore zorurot sáro, ba fosimmikká óiyore zorurot sáro, en hoiyé. Asóle e hádis ibá Modinabaci ólolla, kiyá Modinabaci ólolla, ítarolla tommedi kebla doin mikká. Tóile yiántu fosimmikká edde doin mikká, fummikká ei murad no. Bol kebla uzu fecab fehana gorón to bason moksod. Ar añára zarar kebla nomazor moidde mutawajjih ónor jehet ziyán asé yián fosimmikká, ei hísabe añárálla fosimmikká edde fummikká óiyore fecab fehana gorá no zaibo. Yián hádis corifor moidde mana gorá giyé. Te añára hoikká goijjum, noóile uttor mikká, noóile doin mikká goijjum. Yáni ze hono obostár moidde ze zentú zaibo zouk, kebla uzu zeno fecab fehana gorá no za. Kiyólla? Kaba Corifor hurmotolla. Tóile hotá yián buzá giló de, hádis ólottú, Islam eén ekkán din, ze dinor moiddé íbar manoinna ólolla sóñço boro fottek amolor moiddé rehénomai gorá giyé. Ar eén córiyotor muttabin ólolla eén kissú adab thík goijjé, ze adab ólor duara duniyai ahérator moiddé ítarar faida óibo. Ér bútottu kazaye hajat ziyán asé, zorurot saronor, fecáb fehana gorónor ziyán asé, yíanolla kissú adab thík gorá giyé. E adab ól kissú mustahab asé, ar kissú wajib asé. Ziínoré uggúa musolmanottú hámica riayot gorá foribó, pabondi gorá foribó. Ehón mustahab adab ólor bútottu óilde cóitanottú fana soón. Toiletot gólibar age, "اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث", eibábe foron, ba yían noóile, Arobi dua zodi honíkkattú noóileyó, manúic íba eibábe nizor zobanor moiddé hoibó, "Allah, morotfua, maiyafua, cóitan ítarattú añáre basai rak." Eén hoilé ói zaiboi. Eni hámmamot dahél óibar cómor moiddé manúic íbaye ei dua foribó. Kiyá hámmam hoóde yían jinnat ólor zaga, hosara bisorar zaga, ziyánor moiddé jinnat ól táke. Dusára óilde nelanor fore gufranaka hoón. Yáni gufranaka mani, Allah, aññí tuáñr mogferot sair. Yáni aññí saidde tuñí añáre zeno maf gorí do. Maf gorí gela, yáni añáttu komzuri ói giyé, tuáñr zikir azkar gorá no za, ba tuáñr cúkuriya adai gorá no za. Endilla ei uore ahadis ólor moiddé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame kiyóttu mana goijjé, uggúa musolmanore nizor kebela uzu óiyore, zeikka óiyore nomaz fore, eikka óiyore fecáb fehana no goríbolla mana goijjé. Kiyólla? Kaba Corifor ehteram ólolla. Nomazor moto ebadot ólore ze saitta mutawajji óiyore fora za, gorá za, ikka zeno fecáb gorá, fehana gorá no za, ziyánor duara beizzoti buzá zaibo. E ahadis ólottu duiyán tinnán faida buzá za. Ek nombor óilde, uggúa musolman Baitul Hálar moiddé dahél óibar age manúic íba "اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث" foron mustahab de yían buzá giyé. Dui nomboror moiddé nelibar cómor moiddé gufranaka foron mustahab de yían buzá giyé. Tin nomboror moiddé zorurotor cómor moiddé, yáni toilet gorón ba fecáb gorónor cómor moiddé kebela uzu, muk dónottú ba fic dónottú mana gorá giyé de hotá yían buzá giyé. Allah subhanahu wa taala añáráre Kuran hadis mutabek amol goríbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.